Abantu benshi ntibazi yuko amahera ari ryo tunga ry'igihugu. None kubera iki tuja kuyagura? Ega zirya noti zigurwa mu madolari. Burya abantu ngo barabizi ko zigurwa. Ega rero abantu batazi yuko igihugu kigenda kugura zirya noti, ugaca uvuga ngo none ko je ndayironka ku buntu. Rirya niryo tunga ry'igihugu. Amahera aguma azunguruka. Wewe wimbuye ugashora, uwundi akagura, ajya urose ugaca uza kugura nawe ikindi ku wundi yimbuye, ukongera ukimbura, gutyo gutyo gutyo, niko itunga ry'igihugu rigenda. Amahera uyabitse mu gifu c'inkono, iterambere ubugisha. Ubonye utagira imigambi, amahera yajane muri banki mu gihe cyo kuziganya, hanyuma abafise imigambi bagende kuyagurana, kuko amahera yawe abagumyeho. Hakuyabika mu gifu c'inkono, yajane, kuko no gukungukira barakungukira. Utagira imigambi ukavuga uti: "Je ndafashe aya mahera yanje ndayazanye, je nzoyakenera haheze nk'umwaka", inyungu barakungukira. Mugo yashize mu gifu c'inkono, wunguka iki, ko n'abasuma baje baca bayatwara? Nawe ugenda uraca umwana ngo singira ifaranga na rimwe. Ndiko ndabivuga kuko turi mu kibazo c'ubutunzi. Uyu ni umugwizatunga. Umugwizatunga n'urema itunga. None kare iyi si ntiyari yicaye, hari amahera yavamo. Ubu yaremye itunga, no kuvuga iyi si iravuyemwo itunga. Uwo ni umugwizatunga. Nk'ubu ntubona ko ariko yikorera icayi ngaha? Aha hariho abantu badashobora kunywa icayi c'i Burundi, aca anywa icayi kivuye hanze, yanse kunywa iciwe. Mu nama shikiranganji twamaze kuvuga ko leta itazokwigera igura ikintu hanze kiriho ngaha mu Burundi. Muga nk'ubu ndazi ko hariho aba fonctionnaires bacamwo bakaja kugura ibintu babifise aha mu Burundi kugira baronke ibigavu. Naho inspection izobikora umwaka uheze, ngasanga idolari ryasohotse rigiye kugura ikintu dufise aha mu Burundi, emwe uwayasohoye kweri tuzogerekerana. Emwe ndasubiye kuvyibutsa: leta yagiye kugurira ikintu hanze tugifise mu Burundi, kuko izoba nayo iriko igwiza ubukene mu gihugu.